so long going to really. Ah, right, go wet, my Colleen. Right. Slán in it. Slán, Jason. Tadhg tá tí na chola faoi dhéire. Se cinál hypertvision ríráshin ar fadíos tí rádaí. Áit mín déalaí bháin, bín gló agus rírán ach dar bín scaifte go bailí le chélann sin bín gabaltí gócán. Agus nar tú póstala den acu bhil catúcar suas le tárdach. Bín é hardla leatsa, bheith? Ah? Níor tú ná carsús leis a tárnach. Na, ní hynna hynna, chur suas le starimach ag tárdach ag leor ar bhile áine. Nó gur rill Maggie, bheith? Agus an sin dáireach a láirt. Dé tá rá go rára. Na chaid amach a taíal, ha? Dé tá a híal a chatha gan casa leis a duine cearta. Duine a higann go homlan thu agus an sin tá siad scipaí bhaid. Agus beidir scaití go bhairt gan castar leis an duine sin charib. Tréis gur cáilú lí cheap mis nach tucing am hin go dó. Tá mis na chat. Dá chrí a leannacht. Dul sa tóir an rud a bhí white an áit. Clí leis an rud a bhí a leic. Níach me sa tóir ar éanana. Annig sí bhhail as America agus go dtí na háit chúchas agus... Sin héic tú gur bíad a lealáidhí. Is mór an paca, ha? An méid amach ar an daoine mó a chursús leis an rud a tacob. Náit a gríthe leannacht.